Y se nos va a abrir esta página de SiteGround donde tienes que entrar con tu usuario y contraseña, donde ya compraste tu correo, tu contraseña, y después le vamos a dar clic aquí donde dice sitios web, y después le damos clic aquí donde dice Site Tools. Perfecto, entonces para crear un nuevo correo corporativo es bien fácil, nada más le damos clic aquí donde dice email y después le damos clic en donde dice cuentas. Entonces, si por ejemplo tú quisieras hacer una página, un correo que fuera contacto@tupagina.com, lo único que haces es pones en contacto y como podemos ver aquí se va a poner el nombre de nuestra página y después escoges una contraseña la que tú quieras. Después le damos clic en crear. Y listo. Así de fácil es hacer correos corporativos en SiteGround, es súper fácil. Y como podemos ver ya se creó. Ahora para poder checar nuestra bandeja de entrada de este correo pueden enviar su correo, lo único que le damos clic aquí y después le damos a clic aquí donde dice acceder web. Y se nos va a abrir esta es nuestra bandeja de entrada donde nosotros vamos a poder enviar nuestros correos. De hecho, si quisieras redactar un nuevo correo le puedes dar clic aquí y aquí nos va a dejar escribir fotos o imágenes, le puedes dar con esto lo apuntas y para enviar un correo ya nada más le damos clic. Ahora, este va a ser nuestra bandeja de entrada donde vamos a entonces, un correo normalmente cada una hora y I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry.